Ndi fhungo ḽi kwamaho muhumbulelwa kha bulayo ḽa mufumakadzi. Ri tshi khou amba havha vho no pfi Vho Livhuwani Maḓadzhe, mufumakadzi vha Vho Lindelani Ṋengovhela, vhane vho no ḓi ri sia, muya wavho u eḓele nga mulalo. Hu na uri ri tshi khou dzhena u ḓo amba nga heḽi fhungo muthetshelesi zwa zwino ndi hune ṋamusi khothe, ngauri ho vha no ḓi vhonadza hoyu muhumbulelwa a tshi khou humbela beili ṋamusi, Hu pfala u pfi ho vha na u fhiriselwa phanḓa mulandu kana u ḓo humbelwa hayo beili. U fhiriselwa phanḓa u ḓo humbelwa hayo beili, phindulo yayo ngori yo no yo humbelwa ṋamusi, fhedzi phindulo yayo hu khou pfi ndi nga zwine zwa ḓo ambiwa malugana na heḽo fhungo ndi nga ḓuvha ḽa vhufumbili-sumbe na ḓuvha ḽa vhufumbili-malo ḽa honoyo ṅwedzi une ra vha khawo. Kha ri ḓo dzhena kha heḽi fhungo muthetshelesi wa Phalaphala FM ri ambe na Vho Mulaṱedzi Ramano. Ndi vhane havha ndi mulwela pfanelo dza vhafumakadzi khathihi na vhana vhane vha khou tambudziwa. Ndi u bva kha tshiimiswa tshine tsha vhidzwa pfi Thohoyandou Women Support Group. Fhedzi ṋamusi vho ḓa hafha vho imela tshigwada tsha havha vhane vho ḓivhumba uri ro tikana, zwigwada zwi no nga vho Real Men Foundation na zwone zwi hone hanefha nga ngomu, na zwigwada u ya nga u fhambana hazwo zwi hone hanefha nga ngomu. Vho zwi pfa mulovha ri tshi khou amba na vho Calvin Nengudza. Fhedzi kha ri ambe na havha Vho Mulaṱedzi Ramano ṋamusi. Ndi masiari vho Ramano. Ah, masiari muhashi na vhathetshelesi, hu itani? Ndi hone sa mushumisani ndi khou kona. Ndo vha ndi khou ri zwi ḓo bala uri Vho Mulaṱedzi Ramano, fhedzi ndi khou kona. Ndi ḓo dzula ndi khou pembela na vhathu vha. Hei, ya pembela zwa pembelani tshifhinga tshoṱhe hai. Fhedzi kha ri mbo ḓi dzhena kha zwine zwa kwama heḽi fhungo. Vhe wo no ḓivhumba sa zwigwada kana sa zwiimiswa na ri ri tshigwada tshithihi ṋamusi ri khou ḓa khothe, ri tama u pfa uri zwa tshimbilisa hani khothe ṋamusi. Zwa vhukuma muhashi, ro swika ra dzhena haningei, ri tshi dzhena khothe tshigwada tshiṅwe na tshiṅwe tsho no vha tshi na muimeleli muthihi nga hanefho a uri khothe ho vha ho ḓala, ho ḓala hu tshi khou fhalala. Ri tshi swika nga ngomu ri tshi tou dzhena zwezwi muimeleli wa hoyu o no khou vhigwa mulandu a tshi tou ima, Vho Hlongwane vha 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 tshi khou takuwa nga affidavit ya u tikedza khumbelo yavho ya khumbelo ya beili. Affidavit heyo yo vha i na mafhungo manzhi ane o ri u vhaliwa khothe na yone ya fhedza i tshi ri hei heyi affidavit nga nḓila ine ya vha na mafhungo manzhi ngao kha vha vhe vho ri fha tshifhinga na riṋe ri ye ri a zeule. Maṅwe a mafhungo e muhwelelwa a vha tshi khou amba uri ene u khou humbela uri kha fhiwe beili nga hanefho a uri ene u na muḓi, muḓi wavhuḓi badi une hezwinoni u tshi kaliwa muḓi wa hone na nnḓu ya hone zwi a vhaliwa zwa swika hanefha kha milioni na zwithu. Zwino heyo ndaka yawe a tshi i sedza u khou vhona uri ha koni u dzula afha dzhele, ndaka yawe ya dzula i yoṱhe hangeini i si na muṱhogomeli kana ene a sa khou eḓela khayo. Ndaka yawe u khou vhala nnḓu ine a vha nayo, a vhala na ṅwe thurumu ya nga thungo, a dovha a vhala na boholu. Zwino hezwo zwithu zwoṱhe uri ha koni. A dovha futhi a ri u na mabindu mavhili ane a tshi a vhidza uri zwi pfi family business. Ḽiṅwe ḽa hone ḽi pfi SABC Livhu Online Radio mini mini, ḽiṅwe ḽa hone ḽi pfi ndi ḽa u rengisa dzi founu. Haya mabindu oṱhe, heḽi ḽiṅwe ḽa online uri ḽi a mu itela 80,000, heḽi ḽa u rengisa dzi founu a ri ḽi a mu itela 20,000. Zwino nga hanefho ngauri ene u pfi ramabindu muhulwane, ha koni uri a dzule hafha dzhele na zwivhotshwa na vhathu vho no khou humbelelwa milandu ngauri ene khufha a na mabindu ane a wa alanga. A dovha futhi a tshi ri kha affidavit yawe a tshi tsela fhasi a ri ene u tou vha mufunwa vhukuma hangenoni Vhembe, hangenoni Venḓa, vhathu vha ya mufuna lune hezwi a nga ngomu u ya zwi ḓivha uri vhathu vha na tswela mbilu, vha khou swa uri SABC Livhu ni vhuya lini na ḓa na tshila na riṋe sa lushaka. Zwino yeneyo point i ita uri ene a khwaṱhisedze uri ndi khou humbela vho u vhofhololwa nga beili, ndi ye ndi dovhe futhi ndi vhe na vhuḽedzani na vhathu vhanga vhane vha mpfunesa, kha vha pfe beili ya hone. Uri ene zwithu zwoṱhe hezwinoni na musi a tshi khou shumisa hezwo a nga kona fhedzi u tou bvisa 2000 ya beili uri ene a kone u bvela nnḓa. Livhuwani uri ene u na vhana vhaṱanu, vhavhili vhane vha vha hone kha mbingano na vhararu vhane vha vha nga nnḓa ha mbingano vhane vho miyavho uri a vha shumi. Ndi hezwi zwine a khou ri ndi khou nyaga u bva ndi ye ndi tshilele vhananga, ndi ye ndi palele vhananga ngauri tshipalamulilo tshi a ḓi palela, ndi palele vhananga vha kone u ḽa. Livhuwani uri mutakalo wangai a si wavhuḓi, a thi koni u dzula hafha nga ngomu dzhele ngauri mutakalo wanga nṋe ndi muthu wa BP nahone ndi muthu wa arthritis, zwiṅwe zwithu zwo no nga arthritis zwo no nga gout, marambo a tshi zwi amba vho vhala zwoṱhe. Zwino uri marambo anga ngauri ha ngo dzula zwavhuḓi a thi koni u nga dzula hafha nga maanḓa, zwi tshi khou dovha futhi zwa rumiwa na ngauri nga ngomu hafha dzhele uri mabunga a hone ha fulashi, zwo dovha zwa khwaṱhisedzwa na nga vhene vha muimeleli wawe vha ri vhoya. Vha tshi swika ha flash zwi amba uri ene a yeṱhe, ngauri mabunga ha flash ene a yeṱhe u ḓo tea u bvisiwa hafhaḽani a vha a hayani hune bunga ḽi hone ḽo flash. Uri futhi hafhaḽani hune ha vha hone hu na muṅwe munna o no pfi the general, zwa ambiwa pfi the general from mini mini henefhaḽa. General hu pfi uri arali SABC livho ni tshi khou farwa, sendelani ngeno ndi ni farafare, ḓani ngeno ndi ni ṱhaṱhuvhe. Zwino uri henetsho statement fhedzi, ngauri tsho vhuya tsho khwaṱhisedzwa na ngauri tsho bva kha mira ya dzi 10 dza February tshi hone, a ri zwino hetsho statement tshi tshoṱhe tshi nnyitisa uri nṋe ndi si kone u livhana na dzhele, ngauri dzhele hu na ngagara yo no pfi the general. Nṋe ndi khwine ndi ye hayani hune a si vhe na general, ni mbofholole ndi ṱuwe ndi ye hayani. Uri hangeini mapholisani, hangeini dzhele hune ene a khou eḓela hone, hedzo nguvho dzine a khou eḓela ngadzo tshitsho tshe dza rengwa a dzi athu vhuya dza kuvhiwa na ḓuvha na ḽithihi. Zwino ene u khou balelwa, ndi uri ha koni u fuka hedziḽani nguvho dzine na u mangala, u khou mangala uri vhaṅwe vhathu vha dzi fukisa hani, mara ene ha koni u fuka hedziḽani nguvho. Uri ene u dzula hanefha tsini hanefha ha Siḓou kha stand number 100, hune a si kule na u ḓa hafhe khothe. Arali na musi a tou pfi kha ḓe khothe ḓuvha na ḓuvha, ene a nga si baleliwe u ḓivhonadza mapholisani ḓuvha na ḓuvha. Nga eneyo mbuno uri ene kha vhofhololiwe a ye hayani a yo ḽa vhuswa, u ḓo ḓi tou vuwa a tshi ḓa. A tshi fhedza o no amba uri ene u mudzulapo wa fhano kha ḽa Afrika Tshipembe, nahone a sinaho bammbiri dzo pfuluwa, nahone a siho kha denzhe ya u vhaisa muthu na u ḓivhaisa ene muṋe. Uri ngori a thina bammbiri na tshigidi thina, muimeleli wawe vha ri na lufhanga hana. A ri a huna hune nda ḓo ya hone, nthembeni. Mara a tshi vho tsa hafhaḽani i tshi pfa iḽani affidavit i ri ndi vho ḓo ṱuwa nṋe zwino ni na mbofholola, ḓuvha ḽine na mbofholola nṋe ndi khou ya Sandton, ndi na ṱhama hangeini Sandton ine na yone ṱhama ya hone yo ita affidavit ya hone, ya amba ya bvisa na basa ro i vhalela, nahone basa yone i ri 93 mini mini henengei, ya bvisa ya ri hoyu ndi ḓo vha ndi tshi khou dzula naye, ndi uri u khou vha ṱhanzi ya uri a tshi ṱuwa hafha ha nga shavhi, u ḓo vha a na nṋe Sandton. Zwino a ri tsha pfa uri a tshi ya Sandton a tshi vho ḓoḓa afha ḓuvha na ḓuvha a zwi tsha pfala. Mara ndi khou nṋe ndi khou vhala affidavit, ndi khou ita uri ndi vha fhe vho tshifanyiso tsha affidavit nga nḓila ye ya vha yo ima ngaho. Uri ene ha nga koni ngauri u na muṱa, o to zwi amba uri family, I've got family, ndi musi hu tshi khou vhala hafhaḽani nga tshikhuwa, ndi na muṱa lune ndi khou ṱoḓa uri vhoi ndi humele hangeini muṱani wanga. Affidavit yo fura yo lapfa nga maanḓa lune khothe yo ri tshi fhedzisela ya ri kha ri wane tshifhinga ri kone u i saukanya heinoni affidavit. Honeha kha mafhungo haya oṱhe u khou simesa uri hezwi o zwi amba ndo zwi vhala zwa ita luṱanu na luthihi, uri a thina mulandu, a thi ḓipfi mulandu, a thi nga vhuyi nda vuwa ndo ḓipfa mulandu. Ndi lwo thoma, a thi na mulandu, a thi ḓipfi mulandu, a thi nga vhuyi nda vuwa ndo ḓivhona mulandu. Ndi uri hezwo zwithu zwoṱhe zwi tshi vhaliwa zwi a swika luṱanu na luthihi. A ri nahone ndi khou mangala u fana na vheiwe hezwi ni tshi ri mufumakadzi wa vhane vho lindelani vho lovha, nṋe na nṋe ndi khou mangala uri ni tshi ri o vhulawa nga nṋe thi zwi ḓivhi, na nṋe na zwo uri o vhulawa nga nṋe thi zwi ḓivhi. Uri vho lovha ndi a zwi ḓivha, mara uri vho vhulawa ngani nga nnyi a thi zwi ḓivhi, na nṋe ndi khou ḓa fhano ndi khou mangala u fana na vheiwe. Ndi hayo mafhungo nga u pfufhifhadza e a vha a hone kha affidavit heyo, muhashi. Ḽa pfala ḽo vha ḓuvha ḽine ho vha na zwinzhi zwe vhathu vha vho lavhelela, fhedzi zwo rali ngauri nga nḓila ine ra khou amba ngayo hafha vho Mulaṱedzi no to ri vhigela, vha nga ri thusa u vhiga. Ri lavhelese uri vhunzhi ha vhathu vhe vha vho ḓa vha farea hani nga murahu ha musi tsheo yo pfi yo nga murahu ho pfi aya mafhungo a ḓo dovha hafhu a dzhenwa khao a kwama khumbelo ya beiḽi nga ḓuvha ḽa vhufumbili sumbe na ḽa vhufumbili malo ḽa uno ṅwedzi. Zwenezwi ri tshe nga ngomu sa zwiimiswa ri tshe ro ita vhudziki ro luga, hangeini nnḓa ho vha hu na ḽiṅwe dzhatsha ḽihulu ḽa vhatikedzi, ngauri ro vha ri vhanzhi sa izwi nṋe nda khou amba uri ro vha ri nga si fhelela roṱhe. Vhatikedzi vha ri kha bve, arali a tshi khou bva kha bve, sa zwe zwine muimeleli wawe vha khou amba uri u ḓo bva nga ḓuvha ḽo imaho, ngauri havha vhathu vhoṱhe vhe vha vha hone hafho nnḓa vha ri hai kha ḓe ri lumelisane naye, nteli ro mu ṱuvha ndi kalenyana o ṱuwa zwi a itanyana na ṅwedzi. Vhathu hangei nnḓa vha ri nahone ro vha ri khou lavhelela uri ṋamusi u ḓo bva, ngauri muimeli wawe vha ri ri ḓo bva ra vha ri tshi khou ḽa khekhe. Vhatikedzi na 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 zwiṅwe zwiimiswa vha ri hai a huna thaidzo, riṋe ri ḓo ita khekhe ya namba ya ṅwaliwa dzi 27 freedom ya dzi 27, ngauri inga ndi 27 years iḽa yo dzulaho vho Mandela vha tshi bva nga freedom, inga ndi dzone dzi 27 dzenedziḽa. Zwino vha ri hai a zwi dini nga dzi 27 arali a bva ngadzo vha ḓo wana na riṋe ro ita khekhe ya honoyo muṱanganeni. Hone ri tshi khou amba nga mafhungo vha muṱa vho vha vhonala vha vho vha nga nḓila ḓe? Vha muṱa Nga vho maanḓa ri tshi khou vhaisala lavhelesa nga vha, vha, maanḓa. ya nga maanḓa Vha ri tshi khou muṱa lavhelesa vha muṱa wa wa, wa wa mupondwa. Ṋengovhela. Vha muṱa wa Ṋengovhela vho vhaisala nga maanḓa ngauri ndi vhone vhathu vhane hezwinoni ri tshi dzhena ri dzhena navho vho bilufhala nga maanḓa. Ndi uri vho sedza vha pfa hezwinoni a tshi ri ene hangeini ha koni u fuka nguvho, hangeini ha koni u dzhena toilet. Ha to amba muthihi wa muṱa a ri u a zwi ḓivha uri ṅwana washu hune a vha hone ndi ngafhina. Afho hune a vha hone ṅwana washu u a kona na u nanga uri ndi khou dzhena toilet ifhio, thi dzheni ifhio. U a kona na u amba a vhala na ndaka. U a dovha futhi a vhonwana ngauri hune a vha hone a ri tsha ḓo dovha futhi ra mu vhona. Ḽi khou pfala. Ṱhamusi ḽa u fhedzisela ri khou lavhelesa ḽeneḽi fhungo ḽa vha ḽifhio. Tshiṅwe tsha vhapfa muhasho. Lo, lo fhedzisela ḽi nga vha ḽifhio ri khou sedza u bva kha vheiwe sa zwiimiswa, u vhumba na zwiimiswa ngauri hu kha ḓi ḓo tea u vha na therisano malugana na eh, khumbelo ino khou itwa nga hoyu muhumbulelwa nga ya maḓuvha mavhili ane o ambiwa hafha. Eh, kha vheiwe vha sa zwiimiswa ḽa vha fhungo ḽine ḽo swikani kha vheiwe ri nambe ri khunyeledze na nyambedzano heyi eh, vho Mulaṱedzi. Ndi zwa vhukuma muhasi, heḽi fhungo riṋe a ḽo ngo ri fara zwavhuḓi. Honeha ri khou ri arali zwi tshi khou iteliwa u pfhi riṋe ri ḓo fhela maanḓa, vhathu vhane vha sa khou ḓo fhela maanḓa ndi vhenevha. Ho kanya zwa zwino zwiimiswa zwi khou namba zwi tshi ḓala zwi tshi ḓala, hu tou vho ri ri nga si ambe madzha, ri nga si ambe roṱhe hafha, mara zwezwi ndi khou amba vho imisa mavili vhathu vha hone, vho imisa mavili vha khou sokou ri amandla, vha khou sokou ri justice to linde, vha khou ri kha ri ye phanḓa ngauri zwiimiswa zwashu zwa zwino zwi khou swika 38. Zwi amba zwa uri hu si kale ri ḓo vha ri tshi khou swika 50. Havho vhaṅwe vha zwiimiswa vhane vha vha hone vhane vha vha na nyofho vha tshi ri ndi uri ri khou ofha uri a tshi bva hu ḓo vha na tsha uri na tsha uri, ri khou ofha uri hu nga vha na mini na mini. Ro vha ri tshi khou ri hedzo nyofho ndi dzone dzine dza khou itisa uri vhulanguli na vhutshutshisi na mulayo u si tshimbile nga nḓila yone ngauri a huna vhathu vho no khou tou ima vha ri heḽi fhungo ri khou ḽi imela. Nṋe ri khou ri zwoṱhe na mafhungo a dzi results ro ḓi ro zwi imela mafhungo oṱhe a ḓo tea u bvela khagala ri zwi pfhe uri mufu vho ḽiwa ngani. Ḽi khagala. Vhoramano Mulaṱedzi pembelani ri khou livhuwa nga maanḓa ḓuvha ḽi vhe ḽavhuḓi athi. Ndo livhuwesa. Ḓuvha ḽavhuḓi vha tshi pfa vha tshi vha tshi nga vha khou sea vha ndi pembelani nga ngeno kha dzi sopi vha tamba na dzi sopi fhedzi vha dovha hafhu vha ranga phanḓa tshiimiswa khetshi tshi pfi Ṱhohoyanḓou Women Support Group. Ndi mbumbano ndi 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 musi vhone sa tshiimiswa hetshi na zwiṅwe zwiimiswa vho vhumbana vha vha hezwo zwiimiswa vha kana vha vha hetsho tshiimiswa tshine vho ya hafho khothe ṋamusi vho vhumbana. Eh, mafhungo vho a pfa muthetshelesi uri a khou u ṱutshela ngafhi zwino vho no vha na nḓivho nao zwa zwino. Khou thoma ri ema vhengeleni ri tshi vhuya ri lavhelesa ḽiṅwe ri khou bva kha heḽi.